Dompet sia ko, Dik? Atau Abang, jaleh samo tibo, Bang. Oh, iyo je, nak. Eh, patang. Banyak isi, Dik. Bagi duo sajo lah, Dik. Bang, kato guru ang, Abang, ah. Kalau indak hak awak tu, jan diambiak, Bang. Iyo je, nak, Dik. Eh, itu Da Pau, Dik, ah? Indak dompet inyo ko? Iyo, Bang. Awak tanyo se lalu, Bang. Da. Ah, wah. Dompet Da ko, Da? Dompet? Ado isi, eh? Banyak isi, Da. Ado isi, eh? Masa dompet Uda mah, Dek? Uda mancari tu bana kini mah. Eh. Landek. Manga Da? Sasak sangok mah. Itulah Da. Dompet ilang lo ah. Ah, ciri dompet Uda tu. Warna itam, pitih banyak. Itam, pitih banyak. Ha, ni tu dompet Da. Iyo, dompet Da tu mah. Ha, iyo mah. Ma pitih lai ko? Tadi wak agiah ka Da Pau masih ado isi, Da. Mak, tolong, Mak!